يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. 116-нчы дарс. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан, Табук къазаватны гьакъында. وكان مستعملا على حرث الجيش عباد بن بشر. Бу къазаватгъа къаравулчу этип салды Уббад бин Бишр деген асгьабаны. Байракъны тутгъанлар башгъа, къаравул этегенлер башгъа. وكان أبو بكر يصلي بالجيش. Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, шо асгерни башын тутуп намаз къылдыра болгъан. ولما وصلوا إلى تبوك, шо дав болгъан ерге етишген заманда, وكانت أرضا لا عمارية فيها, о ер оьзюнде къурув бар ер болмагъан, уьйлер, бир зат да болмагъан. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل, Муаз бин Жабалгъа Пайхаммар алайгьиссалам айтды: يوشك إن طالت بك حياة أن ترى ما هنا مليئا بساتين وقد كان. Ювукъ болуп тура деген, сени яшавунг узатылса, ай, оьлмесенг деп айта Муазгъа, шу ерни толу бавлар гёрерсен деген. Гертиден де болма да болгъан. Бавлагъа айлангъан шу ер. رواه مسلم ولفظه. Къарайгъыз, буну гьали Пайхаммар алайгьиссалам айтды чы Муаз бин Жабалгъа, шу ер бавлар болажакъ деп гележекде. Шонда болгъан бирдагъы хабарны айта. Пайхаммар алайгьиссалам айтды дей: إنكم ستأتون غدا إن شاء الله عين تبوك. Тангала сиз Табук деген ерде айн бар дей. Айн деп айта сув чыгъагъан ер. Шо ерге баражакъсыз. وإنكم لن تأتوها حتى يضحي النهار. Сиз шо ерге етишмежексиз гюндюз, яни сагьат 9-лар, 8-лер, гюн чыгъып, зугьа намазны вакътиси болмай туруп. فمن جاءها, ким шо ерге етишсе, яни бу аз асгер тюгюл чю. Кёп халкъ бирче бара, бирер тез етише, бирер артда етише. Ким шо ерге етише алса, فلا يمسن من مائها شيئا حتى آتي. Мен оьзюм де шо ерге етишмей туруп, бирев де шо сувгъа тиймесин деген. قال: فجئناها وقد سبق إليها رجلان. Бу гьадисни риваят этген адам айта: биз шо ерге бардыкъ, ондан буса эки адам уже бар эди дей шонда. والعين مثل الشراك تبض بشيء من ماء. Гьасили, кёп аз сув чыгъагъан, шолай сув булакъ болгъан. فسألهما رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалам сорады дей: هل مسستما من مائها شيئا؟ Бу эки де адамгъа сорай дей: шо сувгъа сиз тийдигизми деп айтгъан. قالا نعم. Олар экиси де айтды дей, тийдик деп. فسبهما النبي صلى الله عليه وسلم. Экисине де Пайхаммар сёгюшдю дей, ачувланды. Гёремисен, Пайхаммар алайгьиссалам баракатлы адам башламакъда гьар затны, о да бар яхшылыгъы. Пайхаммар алайгьиссалам гери ургъан эди оланы тиймегиз деп. وقال لهما ما شاء الله. Олагъа бир нече тийишли сёзлени де айтды дей. وكانا من المنافقين. Экиси де олар да мунафикълерден эди деп айта. Бу давгъа мунафикълер де чыкъгъан болгъан. ثم غرفوا من العين قليلا قليلا. Сонг о сувдан аз этип, аз этип, сувну алып, чолпу булан, чомуч, михсап булан алып жыйды дей бир затгъа. О сув кимге болсун? 30 минг адам бар. وغسل رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه وجهه ويديه. Пайхаммар алайгьиссалам шо аз сувда бетин де жувду ва эки де къолун да жувду. Жувгъан сувун, ثم أعاده فيها, шо жыйылгъан сув жыйылгъан затгъа къайтарып, шо жувгъан сувланы шогъар тёкдю дей. فجرت العين بماء منهمر. Шо сув деп айта, вагь деп атма башлайды, атып чыкъмагъа. حتى استقى الناس, инсанлар, бары да адамлар шондан сув ичди дей. Гьали мундан къарагъыз, бу не англап бола бу ерде? Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам олагъа гёрсетме сюе оьзюню баракатын. О бола эди чи, бир де къолун да жувмай, бетин де жувмай, сувгъа Аллагьны изнусу булан кёп бол да къоюп бола эди, дюр чю. Пайхаммарны баракаты, шо вагьабилер англамайгъанлар бола чы, Пайхаммарны тюклерине баракаты ёкъ, опурагъыны баракаты ёкъ, савутуну баракаты ёкъ дегенлер, башыны къагъылыгъындан айта, етишмегенлигинден. Муна гьана баракат. Шону гёрсетмек учун тюгюлмю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этип гёрсетегени? Гьали къарагъыз. Шондан сонг айтды деп айта, шу биз башда айтгъан затны: «Гьей Муаз, шу ер, сен яшавунг бираз узатылса, сен шу ерни гёрерсен бавлардан толуп», — деген. «أن ترى ما هاهنا قد ملئ جنانا», — деген. Сувда баракат бар чы. Алда сув аз бар эди. Сув ёкъ ерде бавлар бола. Гьали Пайхаммарны сувуну баракаты, тем более. Къолларын жувгъан сувдан нечакъы баракат бавлар болду. ولما استراح الجيش لحقه أبو خيثمة. Баягъы бир ерде асгер ял болуп турагъан заманда, сув да ичип, баягъы бу къазаватдан къалгъанланы санагъан эди чи, герти бусурманлар да арасында шекленмеген оьзлени динине, олардан да къалгъанлар бар эди бир нече. Бу ерде геле Абу Хайсамат. وكان من خبر مجيئه, ону гелген кююн хабарлай. Ону гелегенин гёрген заманда инсанланы бирлери айтгъан дей: «هذا راكب على الطريق مقبل», бирев бар геле турагъан атгъа да минип деген. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалам арекден гёргенокъ айтды дей: «كن أبا خيثمة, гьей Аба Хайсамат болсун», — деп айтды дей. Шо Аба Хайсамат бол деп айтды дей. فنظروا, гелгенде къараса, гертиден де шо Абу Хайсамат эди дей. Бинокль булан къарадымы? Аллагьу Таала гёрсетди. Арекден туруп гёрюнмейген тюеси къайда экенин билеген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Аллагь билдирсе, Абу Хайсаманы билип болмаймы? Гёресен дагъы. Сонг, وكان من خبر مجيئه, ону гелген кююн хабарлай. Неге артда айрыча гелди, къалгъан эди чи. أنه دخل على أهله في يوم حار. Оьзюню баягъы агьлюсюню янына гирген, о исси гюнлер эди чи. فوجد امرأتين له في عريشتين لهما في بستان. Баягъы эки къатыны да болгъан муну. Бавуна гирген заманда, бавуда бола чы бир, не деп айта бу, беседкалар бола чы бавда. Шолай беседкалар болгъан. Къараса, قد رشت كل منهما عريشتها. Гьар бириси о къатынланы оьзлени беседкаларын айрыча онгаргъан. Чай салып, юзюм салып, бар чы. وبردت فيها ماء, онда арив салкъын сув да салгъан. وهيأت طعاما, ашлар да онгаргъан. Гёресиз, эки къатын болса, яхшы къатынлар да болса, шолай бола. Яман болмаса. وكان يوما شديد الحر. Шо гюн бек исси гюн болгъан дей. فلما نظر ذلك قال, шонда къарап айтды дей: يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحر. Пайхаммар, Аллагьны элчиси, о исси майданларда, وأبو خيثمة في ظل بارد وماء مهيأ وامرأة حسناء. Абу Хайсама ярайгъан затмы бу салкъын сувда ичип, бу салкъынлыкъларда олтуруп, арив къатынланы янында олтурмагъа? ما هذا بالنصف, шу чу адиллик тюгюл деп, оьз-оьзюне айып этди дей. ثم قال, айтма да айтды дей: والله, Аллагь гьакъ учун, لا أدخل عريشة واحدة منكما, сизден биригизни де яныгъызгъа да гирмеймен, حتى ألحق برسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчисини янына бармай туруп. Бу бола эди чи, къатынланы янына гирип, сонг гетип къалып да. Ёкъ, гирмеймен деп айтды. Адамда намус, я. فهيئا لي زادا. Эгер сиз яхшылыкъ этме сюе бусагъыз, магъа ашамлыкъ онгарыгъыз ёлгъа деп айтды дей. ففعلتا, эки де къатын этди дей. ثم ركبا بعيره, минип тюесине, وأخذ سيفه ورمحه, хынжалын алып, копьёсун алып, وخرج يريد رسول الله, Аллагьны элчисини артындан етишемен деп тербенди дей. صلى الله عليه وسلم. فصادفه حين نزل بتبوك. Табук деген ерде, баягъы шо сув ичеген ерде Пайхаммар алайгьиссаламгъа ёлукъду дей. وكذلك, шо Абу Хайсама йимик, لحق برسول الله, бирдагъы асгьаба да гелди артындан алгъасап, ону аты да Умайр бин Вагьаб. Къалгъан эди чи, булар да гелди. الجمحي. ولما أبطأ بأبي ذر بعيره, Абу Зар асгьаба радияллагьу ангьу тюеси бираз бу давда асгерден артда къалгъан болгъан. Не этген бу? أخذ متاعه فحمله على ظهره. Баягъы тюеси осал болгъан буса ярай, оьзюню бар затын алып аркъасына салып, وتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم, Расулаллагьи, Аллагьны элчисини артындан юрюй туруп тербенген. ولما نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض منازله, баягъы Пайхаммар алайгьиссалам бир ерде токътагъан заманда, نظر القوم, адамлар къарагъан, فإذا رجل ماش على الطريق, бир гиши бар ёлда юрюй туруп гелеген. فقال, Пайхаммар алайгьиссалам огъар къарап айтды дей: كن أبا ذر, Аба Зар болсун деп айтды дей шо. فإذا هو أبو ذر, гертиден де шо Абу Зар дей. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: رحم الله أبا ذر, Аллагьны рагьмусу болсун Абу Заргъа, يمشي وحده, янгыз юрюй, ويموت وحده, янгыз оьлежек деп айтды. ويبعث وحده, айрыча янгыз къыямат гюнде тиргизилежек деп айтды. رواه الحاكم. Бары халкъ бирче тиргизиле буса, айрыча тиргизилежек шо адам. Бир айрыча уммат йимик. وصححه токъташгъан гьадисдир. Гьаким токъташдыргъан. Иншааллагь Рагьман, бу дарсны къалгъан ерин, бу къазаватны охужакъбыз гелеген дарс. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا يا